merasa sakit hati. Bayangkan kalau ibu sudah sakit hati, ini kita termasuk dalam dosa besar. Salah satu di antara dosa besar itu kata Rasulullah, uququl walidain, durhaka kepada kedua ibu bapa. Tadi ayat yang dibacakan qari kita, fala taqul lahuma uff. Jangan kamu mengatakan kepada kedua ibu bapamu itu ah. Artinya kata-kata ah pun kita dilarang, apalagi kata-kata itu sampai menyentuh perasaan dan menyakitkan hatinya. Nah, nanti kita akan membicarakan apa akibat anak durhaka kepada orang tua. Nah, jadi kita pahamkan Alqamah selalu menyembelahi ibunya. Selalu menyembelahi istrinya, membiarkan ibunya. Akhirnya ibunya tidak senang hati alias sakit hati. Nah, masa berlalu. Ya, masa terus berputar. Tiba saatnya si Alqamah mengalami sakit. Dan sakit Alqamah ini sungguh lama. Maka dipakai istilah Alqamah, koma itu Alqamah. Seperti kita ziarah ke hospital, bagaimana keadaan Pak Haji itu, kamu lihat dah koma itu Alqamah itu. Nah, akhirnya tengok, akibat suaminya durhaka kepada ibunya, juga sakit yang diderita oleh suami itu tidak suami aja, istri, anak semua ikut sakit. Apabila ayah sudah sakit, apabila suami sakit, maknanya istri juga sakit. Apabila suami di rumah itu sakit, anak-anak pun ikut sakit. Nah, inilah yang kita takutkan akibat suami tadi durhaka kepada ibunya, dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala, semua kena. Jadi istri mesti paham keadaan suami demikian. Si Alqamah tuan-tuan nak mati ditalkinkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi lidah si Alqamah teguh, keluh lidahnya untuk mengucapkan kalimat syahadah. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengancam, kata Rasulullah, kalau ibu si Alqamah ini tidak memberikan kemaafan kepadanya, sedang si Alqamah menderita seperti ini, justru alangkah baiknya kita kumpulkan kayu, kemudian kita bakar itu kayu, dah marak masukkan si Alqamah dalam unggulan api. Yang itu lebih baik bagi si Alqamah ketimbang dia menderita seperti ini. Nah, nampak kedurhakaan suami kepada ibunya membawa rentet kepada yang lain. Jadi sekali lagi, istri hendaklah dia memahami keadaan suami. Kemudian yang penghabisan untuk mengatasi hal keadaan demikian, tak ada jalan yang terbaik melainkan musyawarah. Dengan apa? Dengan ikhlas. Fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allah wa rasulih, kata Allah. Jika kamu bertelagah dalam urusan rumah tangga, dalam urusan keluarga, dalam urusan suami istri, dan apa juga masalah yang kamu hadapi, kata Allah, hendaklah kamu selesaikan mengikut Allah, yakni Al-Quran, wa rasulih, mani hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan dengan demikian insyaallah semuanya baik dalam redha Allah. Jangan kita bawa masalah ini lebih besar, apalagi sampai kadang-kadang ke mahkamah. Manakala kita sampai ke sini bawa ke mahkamah, mertua saman menantu, menantu saman mertua, ini istilahnya kapal pecah, iu yang kenyang. Masalah tak selesai, dendam tetap bertahan di dalam hati. Wal'iyadu billah. Wallahu a'lam bishawab. Alhamdulillah, sebuah nasihat yang sangat bijak, saya katakan. Saya cuma ingin mengingatkan pihak istri, kalau nak bergaduh, ini bukan nak suruh gaduh, jangan apa pula. Kadang-kadang suami istri bergaduh dengan suami, istri cakap apa? Awak tahu tak? Dulu banyak orang gila-gila nakkan saya tahu. Orang gila yang nak dia pun sibuk sangat. Artinya ketika dia cakap dulu banyak orang gila-gila nakkan saya, suami yang sekarang termasuk orang gila dahulu. Itu satu. Nah, saya teringat apa yang disampaikan, tidak ingin mengulas apa yang disampaikan Ustaz Ahmad Dahari, tapi seorang anak yang durhaka
yang terjadi pada Alqamah, di mana Rasulullah bersabda, "Sukhti ummihi hajaba lisanahu an syahadati la ilaha illallah." Kemurkaan seorang ibu, marah seorang ibu kepada anaknya akan mengunci lisan anaknya ketika mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Jadi anak yang durhaka, talqin macam mana pun lah, dia tak boleh nak ucap. Saya cerita bab talqin ni, ada satu cerita. Ada seorang ayah meninggal, nazak lah, bapak dia nazak. Kata mak dia, kau ajar bapak kau lah ucap. Anak ni pun tak tahu apa tu ucap. Kau talqin kan lah, ajar bapak kau nazak tu. Mestinya anak ni kalau ada ilmu, tentu dia ajar kalimat apa? La ilaha illallah. Itu anak ada ilmu, ni anak tak ada ilmu. Kali dia depan telinga bapak dia, ma rabbuka. Bapak dia langsung bangun, dah sampai kubur. Dia ingat, astagfirullahaladzim. Orang suruh talqin cakap la ilaha illallah, dia tidak. Ma rabbuka. Bapak dia pun terkejut, dah masuk kubur. Itu akibat ilmu yang tak ada. Baik, kita lanjut lagi. Saya teringat juga bab suami isteri ni tak habis kalau nak bahas satu malam ni. Yakin saya katakan, ada sepasang suami isteri pergi Gelang, pergi ke Demas. Ada ke Demas Gelang kan, isteri dia punya asli belik emas, belik terkentut, tak sadar, buang angin. Tapi dia minat dengan rantai ni, cuma nak tahu harga macam mana. Dia dah malu dengan apik tu yang jual kemas ni, kerana dia asyik dia sekali terkentut. Habis dia pun alah macam mana, malu. Tapi dia minat emas ni. Dia tanyalah suami dia, bang belilah bang, tanyalah harganya bang. Tak nak lah, kata suami dia. Tanyalah harganya. Tak nak. Kenapa tak nak tanya bang? Gaduh. Kenapa abang tak nak tanya harga dia? Engkau baru tengok je dah terkentut, engkau tahu harga, terberak kau nanti. Baik, tidak buang masa lagi, kita santai saja, relax. Relax bro. Pada sesi yang kedua ini masih masalah anak dengan ibu. Kita mengenal suatu hukum disebut hukum sebab akibat. Artinya apa? Ketika seorang anak berbuat amal soleh atau taat kepada ibunya, maka akibatnya apa? Tentu ada akibat di sisi Allah. Nah, ketika dia itu durhaka kepada ibunya, tentu pun ada efek akibat. Ini disebut apa? Hukum sebab akibat. Nah, apa yang perlu kita sampaikan? Banyak seorang anak dia tidak begitu berfikir efek apa yang didapatnya ketika dia durhaka. Dia solat barangkali, dia juga haji barangkali, bahkan dia ahli zikir barangkali, tapi dia juga anak durhaka. Ya kan? Kalau tanya kau ni anak durhaka, dengan mak kau durhaka tapi kau sembahyang, dia jawab apa? Minyak dengan air tak campur bro. Kan itu jawapannya, minyak dengan air tak campur. Ya kalau minyak saja tuang kat kereta, air saja diminum ustaz. Kalau minyak campur air macam mana? Nak tuang kereta rosak, ustaz minum, ustaz mabuk. Azura, Asakira tadi. Asakira, betul. Itu masalah. Nah, bagaimana solat, bagaimana ibadah anak durhaka? Bukan bercakap sah, tapi Allah terima atau tidak. Itu yang jadi masalah sekarang. Kan kasihan, dia sudah banyak ibadah, banyak sedekah, haji, umrah, tapi dengan orang tua dia durhaka. Oleh karena itu, mohon kepada Ustaz Badri Syah Alauddin dapat memberikan tips-tips atau barangkali berkongsi nasihat apa akibat yang dia hadapi seorang anak durhaka di akhirat, dan apa balasan Allah pada anak yang soleh di akhirat. Tafadhol Ustaz. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, para ulama ada menetapkan satu kaedah. Salasa ayat nuzilat makrunah bi salat, la yaqbalallahu wahidatun minhunna illa bi qarinatuha. Ada 3 ayat dalam Quran yang mana ianya merupakan 3 perintah berkembar.
Antara satu sama lain tidak boleh berpisah. Andai kata berpisah salah satu, maka tidak diterima yang satu lagi. Apakah 3 ayat tersebut? Pertama, ati Allah wa ati ar-Rasul. Taat kepada Allah, taat kepada Rasul. Siapa-siapa yang taat salah satu, ditolak yang satu. Contoh, dia hanya taat pada Rasul, tidak taat pada Allah. Maka ketaatan kepada Rasul ditolak. Walaupun serbannya 2 kilo. Serbannya 2 kilo. Sunnah kata dia. Tapi dia tidak mau salat, macam-macam. Allah itu tidak ada, macam-macam. Ditolak. Ayat yang kedua kata ulama, aqimus salah wa atuz zakah. Dirikan salat, tunaikan zakat. Ini kembar. Artinya kata ulama, siapa salat tidak zakat, salatnya tidak dipandang. Siapa yang zakat tidak salat, zakatnya pun tidak dipandang. Walaupun habis duitnya semua berzakat. Dia mesti balance. Dan ayat yang ketiga kata ulama, tidak boleh berpisah antara satu sama lain. Wa anishkurli wali walidaik. Hendaklah syukur pada Allah, buat baik kepada ibu bapa kamu. Artinya orang yang hanya kuat ibadah, pecah dahinya kerana salat, tetapi mak bapaknya tidak pernah dijenguk. Paling akhir dijenguk Ramadan tahun lalu misalnya. Tidak pernah ditelefon. Rumah mak bapaknya hampir roboh. Padahal rumahnya aircon macam-macam. Orang macam ini, walaupun dia duduk di Mekah setiap kali musim umrah, Allah tidak pandang ibadahnya. Kerana apa? Kerana dia tidak balance antara wa anishkurli wali walidaik. Saya ingin menarik perhatian kalau ada di kalangan tuan-tuan yang mengatakan taat pada ibu bapa ini tidak penting. Jangan. Qari kita di awal majlis tadi membacakan surah Al-Isra ayat 23. Yang mana dalam ayat itu Allah Ta'ala menyatakan wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Ayat itu biasa saja kita dengar. Tetapi kata ulama tafsir, ayat ini Al-Isra 23 menunjukkan bahawa daripada segi tartibul kalimat, susunan protokol, mak bapak duduk di tangga kedua selepas taat kepada Allah. Bukan sekadar Al-Isra ayat 23, An-Nisa 36 pun sama. Wa'budullah wa la tusyriku bihi syai'ah wa bil walidaini ihsana. Tartibul kalimat, tertib susunan protokol, mak bapak duduk nombor 2. Siapa kata tidak penting taat kepada mak bapak? Kenapa? Soalnya kenapa? Kerana tuan-tuan, tidak ada agama di dunia pun yang membenarkan kita derhaka kepada mak bapak. Tidak ada agama. Bahkan kalau kita sangka orang barat misalnya yang tak semayang macam kita, dalam bab mak bapak mereka jaga. Agama apa sekalipun, Hindukah dia, Kristiankah dia, bapak mak mesti mau jaga. Oh, kalau Hindustan tuan-tuan, restu mak number 1. Kalau cerita Kabir Kushi Kabirgam itu cerita nak dapat cium kaki bapak saja, sampai London dia ikut. Sebab itu kalau cerita Hindustan, betapa besar pun something, kalau mak dia marah dia senyap je, dia apa je. Padahal dia berulpa bunuh orang. Dia balik rumah, mak dia marah, pala jaga Hindustan. Oh, mama dia cium kaki. Itu something India, jangan main-main. Mafia, saya nak tuan-tuan biasa tengok filem Itali. Kalau mafia, dia something macam mana pun, balik rumah mak dia bising, mesti dia diam ajalah. Okey mama, sorry mama, apa semua. Seluruh tamadun dunia hormat pada mak. Sementara lagi Muslim. Apa sebab?